Ba message dee mɛ wek i̱ yɛn gat Bor Cäär gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n tɔ. Kä bä ruac kɛ yɛ yɛn i̱ ti kɔn ti kä ka̱t tiɛɛt da̱ŋ diɔ̱k. Nyirɔl kɛ Wuror kɛ Akobo. Report dan i̱ di ka̱m yɛ jɛ mɛn. Jɛbɛ ca lar ko̱ cɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ Lɔw bɛ kɛ ka̱p ko̱r. Cɛ rɔ rialikä kɛɛliw gua̱a̱thni ti diaal tekɛ thi̱n dhɔriɛn, tekɛ jäl kä ɣöö bikɛ ben rɛy Lɔɔkä. Dee yɛ jiök ko̱n ni ji̱n ŋuɛ̈tdan ci rɔ wä la̱th jɔk kiɛɛr thɔŋ mi ciɛ ci ɣɔ̱k cikɛ naŋ thi̱n, lunyni jɔk, lunyni dhɔran, kɛ duɔ̱p ti kɔn ŋäc yi tɔ̱ dee wä bi cop kɛ ji̱ dhɔran. So bia Jɛbɛ nɛmɛ bia bɛ guiy. Jɛbɛ ca wet kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Ca wet kɔn kɛ ca guiy kun ɛnɛ ci kɔn tekɛ ko̱r kɛ kumɛ ciɛ kɛ ja̱a̱ŋ. So ca go̱r kɛn kun ɛnɛ ba rɔ̱diɛn rieny can bi kul te purtha mi dɔ̱ŋ dee jek ni ɣɔ̱k kɛ kɛn. Dee yɛ jiök kun ɛnɛ wi̱dun te cuŋä, bia guiy yɛ gɔaa guɛy jɛ kä mi wee la thuk kayä kä cɛ cu gɔaa. Kä mi wee la thuɔ̱k kä bɛ cu jäk wee yɛn ja̱a̱th yɛ ca mam. You know, so dee yɛ jiök kun ɛnɛ cäŋ wee yɛn jäl nhiam duaar, wee yɛn cäŋ nhiam duaar guam bia liep thi̱n kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ lat ma cia wee dan in tuɔɔk kä jɛ cia ŋa̱c. Mi ca thuk kayä bi ram cu loc thar jalɛ. Kä mi cɛ kän ciɛ thuk kayä ca thuɔ̱k kä bɛ cu jäk cuŋä. Ji̱ ram nan bi jäk yɔk kuɛ share kɛ rɔɔdu kɛl kä kuɛ share group ni kɔn can ba wä jäk ɛ gar kɔn diaal ciɛ ɛnɛ kɔn diaal. Ɛn in gɔaa ci lɔc na tɛth banɛ lɛ ji̱ kɛ tam dɔ̱diɛn.